Ҫамрӑксем. Эпӗ хам чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫамрӑксен хаҫачӗ тата Хыпар хаҫатпа та питӗ туслӑ. Унта ҫырас пулсассӑн ӗнтӗ эпӗ хамӑн ялӑн илемлӗхӗпе, анчах пурнӑҫра мӗнле ырӑ туйӑмсем пур ҫавсемпе ҫырса калама пултарать. Акӑ ҫемьесем 50 ҫул пурӑнчӗҫ, 60 ҫул пурӑнчӗҫ. Вӗсен килне каян та мӗн чухлӗ хӑтлӑх. Мӑшӑрӗсем пӗр-пӗрне хисеплеҫҫӗ. Эсир каларӑр, слет паянхи килӗшрӗ терӗ, ҫавӑн пирки тепӗр калар. Калатӑп. Слет килӗшрӗ. Пире питӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илтӗр. Кӑмӑллӑн кӗтсе илтӗр. Нумай-нумай районсенчен килнине туйса илтӗмӗр. Ачасене хавхалану туйӑмӗпе тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хавхалантарса диплом панисем килӗшрӗҫ. Пире валли хамӑра валли те тӗслӗх илмелӗх пур. Мастер-классене кайса Вероника тӳрех кабинетран тухсан ҫавна каларӗ. Ах, мӗн тери мана килӗшрӗ. Хӑй каласа патӑр. Вероника, сана мӗн килӗшрӗ-ха ытларах? Учительсем тӑххӑрмӗш кабинетра килӗшрӗ. Унта мӗн турӑр-ха эсир? Унта радиопа мӗнле калаҫмалла иккенне каласа пачӗҫ. Тата унта мӗнле радиопа калаттармаллине, мӗнле ҫавӑнпа управлять тумаллине ӑнлантарса пачӗҫ. Санӑн ҫитӗнсессӗн радиожурналист пулас туйӑм ҫуралмарӗ? Хӑш-пӗр чухне пулать, хӑш-пӗр чухне таҫта каять те. Юрать. Апла пулсан килӗшрӗ сана слет паянхи мероприятие-ха вӗт? Килӗшрӗ.